Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Tu amat nyau lemai tu. Nyadi ke sekali tu peninga ku jaku. Angka siti aja ulih dikenatai ke tadi tang meda ke agi bisi ga hari tu agi ulih anu aku ngenatai ke siti da. Nyadi nguji ngenatai ke kedua ditu. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke sepuluh. Tusun ke semilan. Cherita tu deleka ka aku naka sida ke benung begawai ba rumah sida Bilong. Kitai nemu maya ke begawai tu endang penuh rumah. Orang rumah Garan, rumah Lumpong bisi ngabang kiya magang. Nyadi pia mega bala entua tudah Sebau. Kenu ko datai ari menua sida nyin laban ke debai unyan kia bini sebau kenu ko cherita awak ke nya dasuh iya ngemedis tudah dundang laban iya enggai meda dundang tu nyau bangat kelalu rapat kaul enggau laki iya enggau aya dundang meh nya sebau nya aya dundang nyadi kumbai iya ka ngalah ke anak iya empu agan tang sebau dini bisi baka nya sebau ngenang ke runding sigi manah. Enggau anak menyadi iya. Nadai ati munyi ku Unyan tang Unyan nya meh laban iya ke orang bukai. Enggai pia meda anak menyadi. Pelaba aku enti anak menyadi Unyan ka iya meda. Nya ga anak menyadi Sebau. Iya mayuh utai ke baka nya nyadi uji perati kita. Em. Kadang-kadang utai ke begitu deh sampai ke diatu agi bisi nyadi. Nya kebuah utai tu angka enda putus ari kelia deh pengawa ke jai baka nya. Udah nya dipadah ka udah diajar orang sida nya tang agi bisi utai baka nya nyadi ukai ukai ajar mensia ku aku tu. Antu bisi udah ngajar orang ke beketo tang utai tu agi bisi nyadi ba kitai kemaya hari tu peda kita. Nyadi pemayuh orang udah datai dia ari penyu lemai kenu ko cherita sida apan berengkah makai. Nyadi maya sida ke makai bangkang tu tadi pisit enda lia berati ke tudah dundang laban nya sigi kira iya iya ka nangkup nya enti bebuti legi. Enda sabar iya nganti maya ke bebuti nya makai penyau berumban tudah iya. Neh kenu ko. Nyadi pia mega bala sida kesit sida nyan. Sida nya bela ka nguji Dundang magang. Nya ga endang manuk sabung tuai rumah gandu sida nya suba. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya nya udah baru makai sida iya. Dia meh orang ke. Tuai-tuai agi. Enggai ke bala nyu nadai utai digaga lalu ngasuh sida iya mantai ke main anang aja belaya. Licha anang udah chukup dipadah ke tuai rumah Bilong. Kenu ko tak bantai ke main. Pama diri eh orang ke ari rumah Garan, rumah Lumpong nya laban sida iya ngasai kediri ba gawai ba sida ila pan. Bela ka bantai ke macham main laban agi ga madah kediri udah bisi utai ulih kedua iya. Au iya ke udah bisi ku aku nya iya ke empai kati ku enggau meh. Nyadi bela ka mantai ke utai ulih diri tang semina dundang. Enda entu enggau orang kiruh ke pengawa ke bemain baka nya. Nemu iya diri empu ka diuji orang tang iya enda kiruh enggau sida nya. Laban enti iya kiruh enggau orang ke baka nya nadai orang ba ruai dundang nya. Kenu ko nadai orang ke. Nyambut pengabang ke bisi datai ba ruai iya. Ukai enda orang ke iya ke agi betunga endang betunga ngirup bakai ke utai. Tang sida tu nyau buka main. Kenu ko nyadi sida ke buka main enda ba ruai tuai rumah. Laban ruai tuai rumah endang semampai mayuh pengabang ke orang ke enda enggau main. Tang sida iya semak enggau ruai tuai rumah ngambi ke orang nyamai ngelila. Pia deh ko. Nyadi udah betul licha tuai rumah udah betul mantai ke main tau anang sampai belaya betundi nadai salah anang sampai pangan diri nyuna tan agi. Pia deh ko. Nyadi setuju magang murang ke pengawa ke dipadah ke tuai rumah. Nadai diletak adat semua orang kelia enda baka kitai ke diatu. Nyadi semina utai ke dipadah ke enda tau meh pengawa ke jai maya kitai bebuti. Laban tu ne ukai orang bukai pama ke ngabang ngagai kitai. Endang bala diri empu magang. Endang pengabang nya ke dipadah ke ngabang orang ke sigi segulai makai enggau kitai. Nya kebuah iya. Atur sida iya manah amat anang belaya anang betundi kelalu balat. Nyadi maya nya sida iya lalu berengkah bebantai ke main. Nyadi nyamai enda meh meda main ke dibantai keterubah sida iya lalu bela ngajat betarit ngajat. Kenu ko cherita. Nyadi sida ke betarit ngajat nya mayuh meh sida ke ngajat pia mega orang indu bisi meh betarit chapuh diri rami laban nya ke mayuh. Nyadi meda baka nya dia meh bala kenu ko cherita apai tudah unyan tauka nyelang. Eh. Tak main orang indu ke dibantai ke kita. Pia deh ko nyelang bala tadi deh. Nama tak enda mantai ke main orang laki. Deh ketawa ke orang kitai bangat baka nya. Kati ko kita nya igat unggal. Kitai tu jauh amat datai ari nyin terbaik kita ngajat pia. Iya ngajat main orang indu je igat unggal. Isa enda tak bekuntau ga bantai ke. Ngambi ke bisi dipeda bisi ditusi. Pia deh ko sida tu tadi. Ko apai Unyan. Unyan tadi nganti penganti meh. Nganti sida ke main mantai ke main pengasal nya endur sida iya ka meda dundang nya pedih. Meh enti ulih tak mati sekali. Pia deh ko runding Unyan. Chukup jai unyan tu laban ka ngalahka tanah buah reta tengkira sida Dundang nya nya. Nya kebuah bangat ngenyai nya. Nyadi kenu ko iya taja peda bejaku tang menganti orang ke mantai ke main ke nya. Meda nya lama enda tusah ati kumbai nadai sekali mih apai empu nyebut utai baka nya. Nya baru senang ati. Nyadi orang bukai dia. Kenu ko agi ka meh nya orang kini indu laban orang ke indu tu enda bekuntau ka mantai ke pengelandik diri ngajat. Uhh kenu ko cherita meda baka nya Unyan lalu madah ngagai tuai rumah Bilong eii kati ko sida enta enda beluli ke orang temuai ke datai minta main ke manah agi dibantai umas meh kitai kinu ngelak ke orang ke laki padah ke ngagai sida nya. Pia deh ku Unyan bejaku enggau tuai rumah Bilong. Nyadi angka sida agi ka meh nya panjai malam tu deh enti enda enda chukup malam sampai pagi ga muka main enti agi ka. Pia deh ku tuai rumah Bilong kenu ko nyadi Unyan te enda munyi agi. Kenu ko cherita, meda tuai rumah Bilung enda bejako. Eh, ngelak ke orang ke laki, kitai kindu ngelila ke sida iya bepantun ga enti ka ngirup mantil sida ke laki. Pia deh ko Unyan bejako enggau bala pengabang kini indu. Nyadi kenu ko cherita, gaga mura kinu deh ninga Unyan tai ngemai bepantun, ngemai sida bebuti ngirup mantil orang ke laki, orang ke laki awak ke. Bepencha dia pia deh buka kuntau pia deh ko nya nama deh nya meh tu peluang. Udah bisi. Pia deh ko sida bangkang. Nyadi anang muai peluang tu kitai sebuat. Kada ke bisi peluang alu bai main buka kuntau udah nya bibat. Pia deh ko bangkang deh peluang kitai ke laki tudah tu. Enti kitai alah malu kitai ngering diri kita. Pia deh ko bangkang bejako enggau sida sebala iya. Peda kita bala Iban tu tadi. Pengenyai runding ke nya. Nya ari runding unyan ila kitai nemu sapa sida unyan tu apai iya nya apai unyan nya ka ditemu kitai. Nyadi kenu ko cherita. Berengkah meh sida iya bebuka ke kuntau. Tetarit siku, tarit siku. Nyadi sida bangkang sida kesit sida nyan tu amat pandai. Nyadi pia mega anang biak uhh orang tuai iya ke ari rumah lumpong pandai magang. Nyadi anang biak iya ke ari rumah lumpong bela empai belajar sida tu suba deh. Pia mega ari Rumah Garan. Orang ketuai bisi meh ke nemu kuntau siku dua tang nembiak iya ke rebak Dundang. Bela empai sida tu nadai orang ngajar. Dundang pan nadai meh orang ngajar kuntau tang meh Dundang semina lanchat tegal sereta bisi pengering. Pengudah iya ke nyau suba. Nya ku Dundang tu. Sebedau nya suba baka nembiak bukai nya mih. Kenu ko nya. Nyadi agan tu pan nadai utai temu. Nadai ke kala ninga sida agan tu ke belajar kuntau. Kenu ko. Nyadi nama deh sida iya ke bebatak ke orang ke bekuntau dia. Alu narit bala sida ke ngempu rumah dulu. Nyadi kenu ko cherita apai Unyan lalu bejako eh unggal pia deh ko apai Unyan bejako enggau tuai rumah Bilong. Tu bala nembiak tu ka buka main ba. Ruai ba rumah kita ditu nyadi kena ngepun ka mesti kita serumah dulu ngambi orang bukai lagi ka nunda. Nyadi sapa unggal iya ke dasuh dek ngari kita serumah dulu muka kuntau pia deh ko bala tauka nyelang bejaku enggau tuai rumah Bilong. Kenu ko cherita, eh ti nadai orang ka penda aku tu empu meh dulu. Nya mai kitai madah kediri awak ke udah kitai agi tau orang bukai ga. Pia deh ko tuai rumah Bilong nyaut nyelang tadi. Ha dia meh tuai rumah Bilong lalu muka kuntau. Buka iya kuntau endang baka kuntau orang ke biasa nya meh kuntau ke dibuka iya. Laban nadai ga ke mayuh penemu tudah iya angka ga nya bisi udah belajar suba pia tang ukai tau orang ke suah jari pangan diri pan enda entu ka nyadi enti nya baka jari aku enggai nyadi bai muka kuntau iya teng enggai nyadi ngajat enda nemu ke ni ka muka kuntau ne pia kita em dia meh. Nyadi kenu ko cherita jari tuai rumah bilong tang baka engku tang enggai nyadi. Buka kuntau. Aa orang bukai pa tempiak jari mega taja pa kuntau tudah enda manah. Tempiak jari nemu iya langkah-langkah iya pecah empat nemu tang ba laban jari kitai pandai pen iya utai nya ti dibuka kuntau ukai semina dik nemu ba jari ba kaki. Mesti ka nemu enggau mata-mata dek enggau pala-pala. De pala de gitik ke dek bekeni mata perening dek bekeni atik jari dek tungguk kanan kini mata dek uhh nya baru iya ka manah ukai enti dek tak jari aja nemu mata dek enda nemu enda ngakun kitai buka kuntau tu. Ari nya kenu ko cherita. Bilung tu tadi empai ulih ngereja utai ke baka nya. Jari iya amat ulih. Mata iya empai ngakun tubuh ka penyadi tubuh. Pala dek enda ngakun. Iya pala dek pamang jari dek ketik pala dek ketik aaa nya baru iya ka nyadi. Enti ne pia ngai nyadi kuntau tu. Aaa bantut bantut iya enti. Enda seretai utai nya enda segulai deh empai chukup iya neh. Nyadi utai nya bisi magang kembuan dek lalu enggau penyikar dek aaa nya baru utai nya manah dep peda. Nyadi kenu ko cherita udah tuai rumah Bilong sida lalu ngiga ari rumah Garan pia mega bala sida Rumpin lalu mansang buka kuntau. Anembiak empai nemu kebuah sida Rumpin tu enda ngasuh anembiak rumah sida. Sida nemu anembiak empai dajar sida iya deh. Orang ke rebak dundang empai bisi belajar. Nyadi pia mega orang ke rumah Lumpong kangau ka sida Masing sida Ajat kenu ko cherita. Ingat kita Ajat tau. Sapa Ajat tu suba. Nyadi nya orang ke nemu kuntau dia nya ajat nya. Kenu ko nya nyadi udah meh sida nya buka magang dia memalas orang rumah Bilong kenu ko. Heh pia deh ko apai tudah. Ukai apai unyan, laki tudah unyan. Kenu ko orang rumah kitai ke ditu nyau udah magang. Uji narit bala ipal bala entua aku ari sepik nyin. Enda patut sida nadai nemu utai. Meda baka laban sida ke. Pia deh ko Sebau laki Unyan. Kenu ko cherita dia mia tadi laki Unyan lalu narit Anyan uhh Anyan enda ibuh tarit dek ka meh nya laban endang sigi orang ke ka. Kenu ko cherita Anyan tak baru mansang ngagai Anyan tudah Sebau. Dia mah Anyan lalu madah, Huh, anang tusah. Tu aku angkat. Enda ibuh tarit aku tu sigi orang ka. Pia deh ku Anyan. Iya pemansang ke mua. Peda bungai ke dibuka Anyan amat chukup manah nemu sida tu. Haa apu amat pandai deh tu buka ku enttau akih. Pia deh ko Anyan. Eko Sebau dakih ke iya. Heh. Kenu ko tak dakih ke iya. Tudah Anyan. Enda lebu. Au Unyan enggau anak aku Agan ngemai kita kitu bisi ga ngari ke kitai sebilik ditu. Pia deh ko Sebau gaga iya kumbai ngari ke sida sebilik enda iya nemu tuju orang nya tadi nya. Nyadi meda baka nya tarit baru ga rumah sida. Tarit ga rumah orang bukai tarit ga sida kesin kenu ko cherita. Nyau kepuas dia mebangkang lalu bejaku apu nama tau orang tuai magang ke. Ditarit kita ari menua kita tu. Nama orang ke rumpas, orang ke regas nya, orang ke nembiak, iya ke kering tegal da peda. Enda ditarit kita, lapa sida nya enggai malu pia. Anang malu rumah diri empu. Pia mega bala nya eh, bala bakih ke sepiak nya ke rumpas regas agi peda aku. Agi kering endar nya tegal amat. Lapa enda ditarit ke. Ni orang bujang ke rumah kita ditu deh. Pia deh ko bangkang. Kenu ko cherita. Nyadi eh angka lembau iya nembiak kami ke ditu. Pia deh ko tuai rumah Bilung. Enggai ga. Bula ke kita. Laban sida nya suba empai kala enggau orang belajar. Kami tu pun baru sekali ke belajar. Kasih ke sida iya ti asuh ngajar pen tepa ngapa nemu sida iya. Ka agi sida ne beri ngirup ari ke dasuh kita bekuntau dasuh ngajar. Laban ke enda kala. Pia deh ko. Apu. Nyu baka ku ukai anak laki sida nya. Kami din indu pen nemu kuntau. Pia deh ko. Bangkang bejako. Amat sida ai din, indu pun bisi enggau belajar kuntau sida bangkang tu. Kenu ko cherita, meda baka nya, anang baka nya. Tan tepa ngapa meh enti enda nemu enda patut pandai sida nya legi. Pia deh ko, ngan nyadi nadai orang bujang ngari ke kita ditu. Pia deh ko. Bangkang bejako nga. Kenu ko cherita, bisi mati iya nya ka nenundi sida iya tadit ngapa ma bala nembiak. Ngicha ke iya enda nemu entepa ngapa ga ngajat ga legi. Pia deh ko runding tuai rumah Bilong sebau pun baka nya merunding iya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya. Laban sebau tu nemu Dundang enda nemu kuntau. Anak iya agat agan agan jauh agi nyadi iya lalu ngangau ke mi mikau kenu ko. Eh uji dik mikau nundi sida iya pama meh. Eh enggai ko. Nadai nemu utai aku tu keni ka deh nyingkang kaki enggai nyadi pia ku mikau. Sebaka kami sida Dunang bela nadai kala belajar. Keni ka nyadi dasuh dep nya ten tepa ngapa ngajat nengka ka nyadi. Pia deh ko Mikau. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya. Berasai laban kita ditu. Pia deh ko Bangkang tadi. Iga ga bangat enda nemu. Dah ni kita ke ari rumah bukai deh pengabang kita ditu. Enda patut enda nemu magang. Pia deh ko Bangkang. Pama Bangkang tu. Nyadi kenu ko cherita aku enggai buka kuntau lagi. Enti bala ke ari kita nyempai bala ku nya udah magang. Pia deh ko. Eh angka sida iya malu. Ngawak ka aku muka dulu. Pia deh ko bala deh. Kenu ko cherita nyadi bala tu pan siko ari orang ke ngajar kuntau ba ba menua sida iya din ba rumah gandu nya deh bala nya orang ke ngajar kuntau nya din apai Unyan nya. Nyadi bangkang nya bisi belajar ba bala nya suba. Kenu ko tang laban bala ke tuai agi nyadi ke guru sida iya meh bala nya. Nyadi bangkang tu enda kurang ga. Pemandai iya ke buka kuntau laban iya ukai semina belajar ba bala aja. Iya bisi belajar ba orang bukai da menua din suba. Nya iya ke nyau kerah-kerah baka nya. Meda baka nya bala lalu buka kuntau dulu. Amat rapit bungai iya laban iya kena sigi pandai. Peda meh mata tuai rumah Bilong. Apu. Amat pama kita ari nyin. Pia ko tuai rumah Bilong tak pandai magang-magang buka kuntau. Nya baru iya. Pama enti tak bulih utai ditu tinggal ditu. Pia deh ko ngambi nambah ke endo unyan nya. Pia deh ko tuai rumah Bilong kenu ko cherita. Nyadi enda munyi sida iya meda orang re nyin tak pandai magang buka kuntau. Nyadi nya ketuai kami udah. Pia deh ko bangkang giga ga bala kita ditu. Mantai keng kita. Pia deh ko Bangkang kenu ko cherita tang nadai siko orang ka nyelepak ke bungai sida nya bela pandai magang nyadi meda baka nya. Aku enggai buka kuntau diri mesti ka bisi enggau bepasuk ke buah. Nya baru ku ka buka kuntau pia deh ko Bangkang. Angka kita malu siko-siko bantai. Nyadi bisi menua tiga iko ga sekali nguji iya lama ga udah enda nguji kediri. Agi suba agi ulih silat agi menua tiga iko agi kelantang laban nya. Pia deh ko Bangkang ngumba kediri. Nyadi dia mesida iya bela betusi kenu ko. Nyadi betul endar maya nya ari rumah siti siko ari rumah siti siko kenu ko laban sida tu bela enda nemu magang. Bah kasih ke Bangkang ke ka buka kuntau enggai muka kuntau enti nadai bepasuk ke buah separing ku kitai diatu. Enggai ah. Nyadi giga bala ke nembiak ari rumah kita nya pia deka tuai rumah Bilong siko nyadi ari rumah Garan siko ari rumah kami tu siko. Ngambi ke nyeka muka kuntau rindu ga meda kuntau sida nya. Pia deka tuai rumah Bilong nyadi kenu ko cherita ari rumah Lumpong tak dambi sida iya Karin. Nyadi ari rumah Garan tedasuh sida iya singka nyadi rumah Bilong nya. Alai meda Igat Dundang enggau sida nya. Eh enggai aku tu. Pia deh ko Dundang. Enggai nyadi enggau nya. Malu amat enda kala belajar suba. Pia deh ko Dundang. Eh nadai ngawa nya. Nya ukai nya pedih ngachuk-ngachuk ke jari ngagai iya baka kita ke belaya anak mit agi mit suba numbuk-numbuk iya awak ke nepas rindu ga meda iya. Pia deh ko tuai rumah Bilong laban tuai rumah Bilong ke enda nemu tuju ati utai ke ba ko bangkang nya ka penda. Dundang meda suah nyadi meda baka nya. Laban dundang ka enggai. Eii tu kena ngerami ba rumah kitai anang enggai enggai. Pia deh ko tuai rumah Bilong. Nyadi angkat meh tudah dundang. Nyadi angkat mega singka angkat bala sida Karin oh Karin bukai bala sida Karin tiga sida iya nguji laban bangkang tu enggai muka kuntau enti nadai besparing tauka bepasuk ke buah. Nyadi orang ke dasuh enta dek bela enda kala belajar kuntau kenu ko nyadi sida nya dasuh mansang ke tengah laban Bangkang ka muka bungai. Kenu ko cherita nya, sida tiga nya ramang-ramang. Bangkang palu muka bungai amat rapit. Kenu ko nyadi laban sida tiga nya ke ramang-ramang. Deh lapa kita tiga deh. Tumbuk aku tu. Aku nepas iya, kitai tu ukai nya belaya deh. Kena betundi. Pia deh ku Bangkang. Kenu ku cherita, nyadi utai ke ba ati tudah Bangkang, tumbuk Karin enggau Singka nya enda ibuh tepas iya nya. Nyin utai ke ka tepas iya lalu ka diberi iya lalu ka dedam-dam iya. Dundang nyin. Tumbuk dua iko nya sema kena nadai mendasai iya pia. Sigi din kan lapis iya lagi. Pia deh ko ati iya dia. Kenu ko cherita iya pebuka kuntau mata iya endang sigi nyeling ngagai dundang lebuh maya iya buka muka kuntau nguing ngagai dua iko nya laban sida tiga nya bepechah deh. Kenu ko enda dikibuh ke iya amat iya nguyang ke iya tang mata iya udah dijeling ngagai Dundang. Dundang tu tadi nadai menemu utai ke baka nya. Kenu ko bah. Pia deh ko sida tiga nya tadi sertai kitai nguji ke numbuk akih bangkang tu. Pia deh ko sida iya palu sertai kenu ko benung meh sida iya ka numbuk. Peda jari dua iko nya tadi tak enda berasai tengketik jari Karin enggau Singka nya tadi. Nyadi ko jako Dundang nya ka diim iya amat. Tang Dundang lubah endar tadi enda numbuk ngagai iya dua iko nya numbuk nyadi Dundang lalu nyurut kediri. Enggai nyadi ga nepas ngapa siko nya enda numbuk ukai nya suwa wa ti tumbuk suwa wa kitai acha acha suwa wa ko kitai enti belajar kuntau kitai nya deh. Em nya baru. Iya ka nyadi nepas, nya nadai diundang lalu nyurut kediri. Iya lalu nepas jari dua iko sepi jari seduai enta tepenat kenu ko mal ke tekasak ke amat nya no. Dua iko nya engka deka jera iya. Nyadi maya nya neh lapa dik deh akih iya deh ko iya bejaku enggau Dundang deh. Dundang kenu ko cherita. Tak laban Dundang ke lanchat. Iya enda nemu kuntau tang semina iya lanchat. Dundang perlu mansang ngagai iya kia. Lalu ka numbuk peda meh jari bangkang ke ka nepas nya tadi tang bedundang laban ke lanchat ulih meda kilap jari iya nya kenu ko tang kechit. Dundang ke belakang nya baka orang ke nemu kuntau tak tumpu dundang da punggung iya tadi. Peda iya lalu tungkam kin. Uhh dundang perlu mansang ngagai iya kiya. Kenu ko sida nya kesal ati kumbai sida dundang nya ka nando tang dundang mansang kiya lalu merap iya. Apu minta ampun akih minta ampun. Enda sengaja ga aku. Pia deh ko Dundang bejako tadi lalu empai nya. Kati asai pedih. Enti pedih ngetu ga main nganti ke badu pedih lagi main bukai ga kitai kada malam tu agi panjai. Pia deh ko Dundang bejako. Kenu ko cherita ati apai Unyan nya tadi. Kai main pengesal iya. Meda manuk sabung iya nya. Nya udah ke dikarap ke agi dia deh. Bangkang nya tak tumpu Dundang da punggung nyu tungkam. Nasib nya enda tumpu bebunuh. Nya tumpu kena Dundang ngajar iya aja. Lalu empai nya. Empai ambih bantai ke main sida iya bibat empai empai tu baru bepasuk ke buah. Nama agi da enti tiga nya tadi sertai numpu iya nya dundang siko aja. Nyadi sida iya lalu bejako amat bula. Bala kita ngumbai nembiak ditu enda nemu kuntau. Pama manok sabung aku nya. Pia deh ko manok sabung kami menua nyin. Pia deh ko bala. Nya ke manok sabung nombor satu. Aku taja pe ngajar orang kuntau. Enda telaban ke bangkang nya. Laban iya amat bisi belajar. Iya engka rindu belajar ke buah ba aku aja, belajar ke bungai siti. Tang bangkang nya mayuh udah endur belajar. Tau tak tetungkam laban dundang. Kita ke ngumbai dundang enda nemu ku entau. Pia deh ko nyelang deh tau ke bala. Au nadai ngawa. Pia deh ko bala sida kesit agi mayuh. Nya engka akih bangkang bisi silap. Empai bibat empai dibantai ke. Nganti kitai mantai ke bibat dia enu merekuh ke amat enu mangka ke iya. Pia deh ko runding sida iya tu silap akih bangkang nya tadi. Enda patut. Ukai baka nya utai ke laban ke menua meniga ngelaban bangkang nya suba. Chelap melaban iya. Nya. Tang siko aja dua iko nya udah engketik tisi. Akih bangkang nya tau tak tunggam baka ke bisi orang ngejo. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya agi berunding nganti bangkang nya ke badu pedis. Endur ka mantai ke main bukai. Kenu ko cherita empai orang bukai enta deh. Tang jam kitai ke ngachau enda enggai enda nyu 32 minit. Nyadi peninga au cherita Dundang ba tusun ke 10 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 11 dinga kitai baru pegila uhh enda mu pukul berapa aku ngenatai kita pegila tang pegila meh kitai ninga tusun ke 11. Nyadi aku ngarap arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.